Oro tai mano ang English president tongwi saliya ta. Chini media kiching rokno hambai. Tini chini jatini apha hinjaknai Mahatma Gandhini bo achaimani sal, belai tongthok sal. Bono chwng borom rio. Chini oro je tongnairok jotono chwng chini khulumma bono yapharo. Aboni yagulo hwnkhe khe chwng tini oro Youth Tipra Mothani luajima bai kaisa kuthumung panda wngkha. O kuthumung pandao YTF ni President Mwchang Rumiel Debbarma, Working President Sodagar, Mwchang Sodagar Koloi, borokni initiative bai, borokni luajima bai kaham khlai tini kaisa meeting wngkha. Chwng je kokrok chaplaikha, Tiprasarokni thinang, Tipra Mothani imang, o dabino twiwi, Greater Tipralandni dabino twiwi Delhi lam rwsinai, Delhi o chwng thangkhlai sinai, oboni bagwi kok chaplaikha, bahai khlai obono komthengwi man, bahai khlai kaham khlai, kaham kwrwng khlai sogwinani, obono chwng kaham khlai salaikha. Hinkhe o talni bisingono, o October talni bisingono Youth Tipra Mothani luajima bai puila Greater Tipralandni sanmungno twiwi Youth Tipra Motha tai WTF, Women Tipra Federation, TWF, Tipra Women Federation, aboni loge loge Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance, baksa abono full form saimaya, Tipra Motha bo thanglainai. Oro khursatai kwlaio, chwng kwbangma taibo thwngkwrwng bodolrok baibo kwrwnglai tongo o program ni bagwi. Kotor kaisa o program no wngwi tongo. 1500 swk borok Tripura ni no thangnai. Amoni loge loge AAP, AAP, AAP ni mukhyamantri, Aam Aadmi Party ni mukhyamantri Arvind Kejriwal, Arvind Kejriwal bo chini o Jantar Mantar o thangwi Delhi o je kuthum laiano, o kuthummungo phaiwi bobo kok saphainai. Aboni loge DPI, Democratic Party of India, borok bo chini manthaino constitution o tongmani, songbidhano tongmani, Bharatni songbidhano, Bharatni constitution o je tongmani dhara 3 tai 4 o tongmani o sanmungno borok bo phaiwi support khlai phainai, kok saphainai. Omo chini tabuk tinini je kok salaimung, o kok salaimungni bisingtwi khlaiwi chwng thangnani bagwi tini jotono jai jai khlaiwi, step by step, yapri bai yapri, bahai khlai chwng yapri sanai. Omo tini details chwng kok salaikha. Hinkhe aboni yagulo phainai 8 tarik October o bwswk jora twi chwng Delhi phaising yapri sanani bagwi samung tanglai mankha, progress wngkha, omono twiwi teisa review meeting phiyonai phainai 8 tarik October. Ga aswk jora twi tini chwng kok salailaikha, omono chwng chini media kiching songno aswk jora twino kok yapharna muchungo, saklainani muchungo, aswkno hambai. Oro khe ki bwrwi rok khe thangnai de ano? Oro bwrwi rok thangnai, bwrwi rokno chwng tangya khai bahai wngnai ba. Chini dopha o, joto dopha o no bwrwi rok 50%. Bwrwi rokno karwi chini dophani hamkrai chwng uansugwi manya. Aboni bagwi chwng bwrwi rokno karwi Delhi o thangya. Aboni bagwi chwng bwrwi rokno tlang thangnai. Bwswk jona rok thangno? Hambai ma yaphuru chini media kiching tongnai rokno. Chwng tini bwskangni chini je Delhi movement no twi chwng kaisa guruttopurno alochona, kaisa chwng kok chaplaima panda bisingtwi kok chaplaikha. Aboni bisingtwi kaisa panda no chalokna hwnkha khe jotono saimano kaisa preparatory committee khana nango. Hai hwnwi chwng Delhi movement no twi chwng tini preparatory committee khakha. Tai aboni sate sate kwbangma chikon chikon thang phai jorao jwngjal wngo, chwng nugo, saimano, experience tongo, haini bagwi chwng kwbangma chikon chikon chini sub committee bo khajak kha. Hinkhe ang tabuk saklaina thang tongo, chini je Delhi movement ni je preparatory committee o sabono tamo chongkha. Bises khe chini je Delhi movement no twi chini convener wngkha chini Honorable MDC, chini jotono se senior leader oro tongo, chini party ni Vice President, borom gwnang chini Sir Ananto Debbarma, tei co-convener chongkha chini oro Uma Shankar Debbarma, chini Honorable MDC, tei co-convener tongo chini Honorable MDC tei khoroksa Ganesh Debbarma, tei co-convener tongo chini MDC, Honorable MDC Debojit Tripura, tei co-convener ang sak baithang Sodagar Koloi. Tei member o chwng narwkha Jiten Debbarma, member o chwng narwkha Prosmit Debbarma, YTF ni Working President, Central Committee ni, tei Vice President, Jiten khe Vice President, tei member o tongo chini TWF ni General Secretary borom gwnang Jwk Swapna Debbarma, tei member o tongo chini Tipra Motha ni Central Committee ni sodosyo chini Ati Jomatia, hinkhe member o tongo chini Tipra Motha ni, sorry, YTF ni chini Working President borom gwnang Hollywood Chakma, tei borom gwnang YTF ni Vice President Sukhobasi Jomatia, tei chini Tipra Motha ni no chini Parents Body ni Central Committee ni AGS borom gwnang chini Khatung Debbarma, tei chini YTF ni General Secretary borom gwnang Limon Debbarma, borokno chwng kaisa Preparatory Committee hisabe chwng tini chonglaikha, tei tini chwng o Preparatory Committee ni bumung bo haino saklai rikha. Tabuk sub committee o chwng kwbangma sub committee khaka. Sub committee ni ang bumung sana thangliya, joto committee o sub sub no rikha, phiyaba chwng tam tamoni sub committee khaka, abo chwng sana thang tongo. Fooding ni bagwi chwng kaisa sub committee khaka, hinkhe fooding ni yagulo chini train tei Delhi base chini food committee chwng sub committee khai rikha. Hinkhe lodging ni bagwi bo haino chwng kaisa sub committee khai rikha, Delhi o thangwi bahai khe chini borok aro tongnai, bahai khe ah jaga accommodate wngnai. Tei sub committee khajakha medical team no twi, medical team ni bo chwng kaisa sub committee khaka. Yagulo chwng transport ni bagwi bo haino chwng sub committee khaka. Tei aboni yagulo tei chwng tei kaisa chini tei kaisa sub committee khajakha chwng cultural. Cultural chini team no chwng bahai khe tlangwi, bahai khe twi dulwi naithok nuthok khlai chwng Delhi o demonstration khlai manai, bahai khe chwng phatarni borokno chini Tripura ni culture no chwng attract khai manai, abono twiwi chwng kaisa cultural ni bo haino kaisa sub committee khai rikha. Hinkhe paithago chwng kaisa IT ni bagwi bo haino chini media team, boni bagwi bo haino kaisa sub committee khai rikha. Chini je entire je chini je story, Tripura ni simi chini journey Delhi jora, haino hai Delhi ni simi teisa Tripura jora je kiphilwi phaimani O story no borok record narwkna bagwi chini IT cell bai khe kaisa chwng team khe. Hwnkhe tini ni o press meet ni bisingtwi ang omo kok narwk sinai, jotono hambai, khulumbai kha.